Kumenya mikarire na kumenyera ng'ombe mbere yewa njau ni untu bwa gitumi mono. Biakuria biri na inya nibio gitumi mono mono ng'ombe itigire biumia bia muthia bitantatu yewa njau. Aria tibio gitumi aki kiri ng'ombe, no indi kinya kajau karia ng'ombe iu ikamatite. Murimi nurauga athingatire mitaratara ya gutegera uria njau iu igukura na ya kumenyera ng'ombe iu ikamatite njau. Ng'ombe iria ikamatite njau ibati gutengurwa na ndithia ingi na kuewa biakuria bia mwanya na biakuria biri na inya iria ijanaine na protein iria yonagwa kiri soya beans, kenda ng'ombe yumba kwongera kithana. Murimi nabati kwithirwa ari kanyenye ga gutetheria ng'ombe iu iri akui kuewa njau. Njau iciari o ithairwa itina inya ya kurigiiria mirimo, niuntu kagiita gakugiiria ga kuciarwa, ng'ombe itithairwa ina inya ya kwaa kajau kau inya ya kuumba kurigiiria mirimo. Kwou, tunyomoo turia turetaga mirimo kiri kajau no tugwate kajau kau na mpwii mono. Kwou murimi noore weke kajau kao antu atheru na guntu gukuumo. O uria ng'ombe yarikia kuewa njau, kabati kutherua ruuji rwa guciarwa naru kiri nyiuru kenda koomba gwikia miruki bwega, na mukou jwa kajau kau jubati gutiritwa kenda kurigiiria mirimo gutonyera kiri mukou. Utheru bwa kiwango kia iguru ibubati kuthingatirwa, kwou murimi nabati gwikira nguu intheru, na riria akugwata kajau, ona kinya njara ciawe ciithirwe ni intheru. Kajau kabati kwonkithua kithana kia kung'ana mathaa ja mbere 6 gwita mathaa 12, niuntu kithana kiu nikio gitethagiire kajau kurwaa na mirimo. Murimi nabati kwonkithia kajau karia gati na inya kithana. Murimo jwa gwita ntaka imbuthu kiri kajau juuraaga njau inyingi mono, gichunchi kia 50 kiri 100. Murimo juju jutumaga njau ikathirirwa ni ruuji rwa mwiri, na riu jugatuma njau igakua. Kwou murimi nabati kumenyera utheru bwa njau na bwa into biria agutungatira nabio njau. Murimi, tungatira mitaratara imiega ya urimi kenda withirwa uri na urimi bwina chama.